Wanderers this morning came by. Við erum komin inn á Amtbókasafnið á Akureyri. Hér í gangi sýning sem ber heitið Álfa bækur. Það Guðlaugur Arason sem að kemur hér, já, hann kom hér 2013, nú hann að sýna Álfa bækurnar. Hverjar eru þessar Álfa bækur? Þetta eru náttúrulega bara yndislegar bækur. Það kemur fólk og segir, þetta engu líkt eða þetta undursamlegt eða, já, lýsingarorðin alltaf svolítið stór. Hann sem satt byrjaði á þessu fyrir svona, já, fyrsta sýningin var allavega 2013. Það var fyrsta skipti sem að hann kemur með svona sýningu og við setjum hérna upp á Amtsbókasafninu. Það bara nánast seldist upp, allt sem hann var með þá. Og þannig að hér núna eru nýri verk að megninu til sem eru unnin þá á undanförnum tveimur árum. Hann byrjaði á þessu að hluta til að því hann var alltaf á faraldsfæti, hann Gulli, með sitt stóra bókasafn og þá var hann alltaf að hugsa, ég ger ekki hann að pakka niður bókum og taka upp bækur. Það væri nú betra ef þetta kæmis bara allt í skókassa. Og þá fór hann sem sagt að hugsa, já, bara smækka niður þessar bækur. Og hann fékk sér þennan hérna létta við sem hann býr bækna til úr og hann smækkar niður bókakápurnar og hérna vinnur þær allar í sagt, réttum hlutföllum og notar bækur úr sínu eigin safni engöngu, hann á mikið af bókum. Veistu hvernig það fer að því að minka þetta svona? Ég held hann smækki þetta niður, sko, skanni þetta inn og smækki þetta niður, þá kallar hann er ánægður með stærðina. Þetta mikil handavinna, sko, alveg endalaust. Veistu hvað titlarnir eru margir sem hann hefur gert? Ekki hugmynd, nei. En laupa þeir ekki á hundru, miðað við svona það sem maður sér hérna á þessari sýningu? Alveg, sko, pott þétt, því að hann er bókormur og á alveg stórt bókasafn, sko. Through the forest, down to your grave. En fyrst þegar ég heyrið þetta álfa bækur þá var ég nú svo einföld að halda að þetta væri bækur álfa en þetta, það nú samt einhver álfur í hverju verki, er það ekki? Jó, hann sem sagt, hérna, setur litla veru og í staðan fyrir að segja veru þá kallar hann það álfa. Það eru í hverju einasta verki, ef grannt skoðað, þá finnur litla veru. Og sem á heima í þessu verki, því að hvert verk heimur út af fyrir sig, sko. Þannig að hérna, þú sogast svolítið inn í þetta, ferð að skoða titlana, ferð að skoða bækurnar, finna alls konar eitthvað, svona eins og litla veru eða lítum blómapott. Eða... Því að það meira en bækur, bara þetta alveg heill heimur sem man hefur í hverri mynd. Já, það nefnilega málið og alveg út af fyrir sig og... Yfirleitt þetta sko svona sérstök hugsun í hverju verki sem maður svona þarf að koma auga á og hann nú alveg með sko, já, það glettni í myndunum hjá honum sko. Maður sér það til að bara ef maður horfir á hérna forseta eða ramman með forseta þemanu, það hans við góð glettni það. Já, já, hann alveg með skilaboð sko og það bara mjög skemmtilegt og svo eru líka hérna til dæmis einmynd sem hann gerði í minningu Þorvaldar og hérna það svona, þá það þema sko þannig að hann gerir þetta svona með einhverju þema. Þú sagðir að verkin hefðu alls selst upp á sýningunum 2013 meir og minna. Hvað það sem fólk segir? Af hverju vill það kaupa svona verk? Það finnur sko eitthvað í verkinu. Það eru allar rosalega ólíkar þessar myndir og einhver sogast að þessari, annar sogast að hinni, sko. Já, það er bara eitthvað, það er eins og ein vinkona mín sem kefti verk 2013. Hún var lengi að velja á milli tveggja, önnur var mjög svona regluleg, allt í beinni, röð og velraðað. Svo var önnur sem hann heillaði svo að þar sem að bara allt var í rúst, allar bækurnar voru bara hrynni úr skápunum. Og hérna, hún svo hugsa hann, nei, ég ætla að taka þess að það sem allt að hrynja úr skápunum. Þannig að þú veist, þetta svona, þú veist, það bara, hvað talar til þín? Sumir fá sér það sem mikið af Íslendingasögum, svo eru aðrir sem að vilja bara eitthvað annað. Eru útlendingar að kaupa þetta?
Já, það hérna það var reynslan þarna 2013 að það fóru nokkrar erlendi sko. Bæði fólk af skemmtiferðaskipum en líka bara fólk sem var hérna á ferðinni. Þannig að þeir sem að leiðum Akureyri vilja kíkja hingað inn á Amtsbókasafnið, þeir fá þessa flottu sýningu í kaupbæti. Já, og geta fest kaup á verki. Þetta sölu sýning, þannig að það og við reyndar kannski afhendum ekki verkin undir eins sko, við leiðum sýninguna standa en síðan bara hérna heimsending á eftir til fólks. Hvað stendur hún lengi? Hún á að standa út ágúst, semst fram yfir Akureyrarauk. Er von á höfundinum sjálfum eitthvað? Ég vona það, hann er reyndar að vinna núna í Vestmanni og sagðist ekki eiga heimangengt fyrir en engt henni ágúst, en vonandi fáum við hann í heimsókn.